95%. Tapos konting linis na lang. Cleaning operation ang last. Right. Second floor. Uy. Linis na lang ang kulang, linis na lang. Ayan. Dahil umulan, basa ang rooftop. Yan, welcome to rooftop.